Tini TPF by Lua Jijak chini sorbong amsai tini sung masal misil khlai laika CA ni against CA na opus khlaiyoi sung bideshi no manaya chini harawat sung bideshi no tongroya hnai sung tini masal misil khlai layo chini PK madam ni uddog bai tei chini bubagra ni uddog bai tamake tini 24 tarik February sung sanja jorawa sung masal misil khlai laimani abo sung bideshi no manaya chini Bharat Sarkar chini Bharat ni Supreme Court o justice no sung no marnai tamangke bideshi no sung manaya wa সংবিধান no butango 6 number article ar jagao 1948 July ni pore je phainai hinke abo bideshi abo ni bagai chini aro je Bangladeshi tabok tongnai rok foreigner tongnai rok illegal immigrants tongnai rok borok thung pore o phaibai mani abono sung manaya India Sarkar a be ain tisamani o CAA no sung manaya hnai tini sung o sorbong amsayo sung TPF ningoi o mosal misil khlailayo o mosal misil ni bisitoi sung sara pithibiro o khobor sakthung hnai sung tini nayo sotonan hambai tini February 24 tarik ni sarik jorao sung hai mosal misil ma khlailai phika tomanangke chini সংবিধান ni motabek sung tabok CAA no sung mane hnai sung khlaiyo jate Bharat Sarkar bo daiti no amono withdraw khlaitheng sung nayo tomanangke sung CAA phaikangke belai chini bagai kirima sungsa o ain so amoni bagai no sung tini indigenous sokhe CAA pass khlaijak angke belai komara ni digi thangui tango amoni bagai khlaikangke kubu komor nai amoni bagai sung Bharat Sarkar daiti no amono uthokna theng hnai sung CAA no oppose khlaiyo sung tini mosal misil khlailai.